te has preguntado las diferencias de sonido entre un motor 3 cilindros y un V8. Yo tampoco, y por eso en este video no estaremos atiborrados de frases pronunciadas por mi melodiosa voz. En su lugar recorreremos el sonido de motores de 3 hasta 16 cilindros, así que suban el volumen y disfruten. Ok, ahora sí en serio. Y ahora opina tú, virgen, ¿qué motor crees que sonó mejor? Y cuéntanos, ¿qué autor crees que posee el mejor sonido del mundo? Haznos saber tu opinión en los comentarios. Suscríbete si te ha gustado este video. Síganme también en Instagram como el Dios de los Autos Oficial y Facebook y TikTok como el Dios de los Autos. Yo soy José Miguel Calderón, muchas gracias por seguirnos y por mantenerse enganchados al contenido del Dios de los Autos.